Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romy. Batang berita. Proses peminta status peranak menua diatu enda ibuh nganti kelalu lama baka sebedau tu pengudah Pekara 15A Konstitusyen Perintah Besai diubah. Menteri Pemansang Orang Indu Anak Mit enggau Pengelantang Komuniti Datuk Seri Fatimah Abdullah madah ubah baru nya ngujungka pengawa meri status peranak menua lebih agi bepelasarka Pekara 15A Konstitusyen Perintah Besai ngemuntangka proses pemendar iya nya mungkur status peranak menua ulih dikemendar dalam timpuh setaun. Kenu ko iya, status peranak menua siku-siku anak mit ba Malaysia endang bepelasarka status indai ke ngada nyema apai indai sida enda nikah nitihka chara ke udah diaku. Nyema indai iya ukai peranak menua Malaysia, nyadi anak mit nya diberi status ukai peranak menua sida ulih minta status peranak menua bepelasarka Pekara 15A ungkup anak beumur baruh 21 taun pengudah apai indai sida nikah nitih chara ke udah diaku. Iya madah munyi nya ba aum pemberita pasal ngatur isu-isu identiti ba Sarawak kemari. Ngelansa pekara bekaul, Datuk Seri Fatimah mega madah Perintah Sarawak merambu ngatur kerejasama enggau Centexs ngambi ngemendarka anak mit tu nyambung pelajar ba palan pengelandik tang sida mesti minta status peranak menua ari Opis Menteri Dalam Menua, KDN. So jadi ada cadangan yang bagus yang insyaallah secara kalau ianya secara administratif, insyaallah kita akan usahakan. Contoh, skills training center that belongs to the state seperti Centexs ya. We will kita akan apa nama berunding dengan pihak seperti Centexs ya untuk membenarkan anak-anak ini untuk belajar di ataupun mendapat kemahiran di institusi tersebut dengan syarat ada bukti pembuktian, iaitu mereka telah memohon di bawah perkara 15A itu. So that is the proof that they have applied for citizenship and are still waiting for a reply from KDN. So meantime, please allow them to be able to study sebab yang dengan diberi peluang begitu, anak-anak ini akan dapat peluang untuk mendapat apa nama kemahiran. Yeah. So we are concerned for their well-being ni, ya, mendapat kemahiran dan untuk mendapat pekerjaan. Mudah-mudahan. Iya mega madah semina Sarawak diberi pemendar numbuh ke komiti khas ke udah dititih dikena nentu ke status peranak menua baka ke udah ditulis dalam perkara 15 kurungan A ngambi ke dititih labannya endang entara isu besai ditapi sekeda rakyat ba negeri tu. Sebedau tu, Komiti Khas Peranak Menua di baruh Perkara 15A Konstitusyen Perintah Besai ditumbuh kena 2016 tang diketu enda lama pengudah perintah bertukar ba renggat Perintah Besai tang dia tu udah dipejalai ke baru nengah kerjasama Perintah Sarawak enggau Perintah Besai. They have actually planned 84 programs ya untuk iaitu turun padang and we apa nama dapat menjalankan iaitu registration, dan kalau yang tak nak buat kad pengenalan, mereka juga boleh buat kad pengenalan. They have this mobile bus and they have this outreach programs, so they will work together. Mereka akan bekerjasama dengan pihak pejabat daerah, pejabat daerah akan terus seterusnya bekerjasama dengan pihak tuai rumah, ketua kaum untuk memaklumkan bahawa program Mekar, okay, akan berada di daerah ini pada sekian-sekian. Ya. Now on the other hand, we at our ministry MPS juga akan menjalankan kerja, iaitu randau sosial, whereby it is an interagency ya. Turun padang, JPN will be there, immigration will be there, kemudian yang lain-lain ya, interagency supaya kita dapat juga ya mewar-warkan tentang apa kriteria, apa masalah akan timbul jika berlaku apa yang kita sebutkan tadi. Nya alai iya nesau rakyat ke agi bisi penanggul bekaul enggau isu nadai tinggi tau datai awakka ulih dibantu laban perintah deka ngintu hak sida. Berebak enggau nya, iya mega ngarapka peminta di baruh Perkara 15A ulih diputar sebedau sida majak besai tuai dikena nyeliahka sida betapi enggau mayuh agi penanggul dudi hari. Terus nampung isi berita. Opis Menteri Kuasa enggau Pengintu Rampa Menua Kaunsil Pengereja Asal enggau Rampa Menua NREB enggau Opis Rampa Menua JAS bekerejasama ngemujurka program ngumpul barang elektrikal enggau elektronik BEE ke udah dikena ba Sarawak. Menteri Muda Kuasa enggau Pengintu Rampa Menua Sarawak Dr. Hazland Abang Hipni madah, iya nerima manah kerejasama kenyau ari 2021 lalu meransang mensia mayuh muai barang elektrikal enggau elektronik ba rumah sida ngena chara ke betul enggau meransang sukung ari mensia mayuh ba program nguna baru barang udah dikena. Ba sebengkah penerang media hari 4, iya madah raban sida deka bekerejasama enggau NREB enggau JAS bejalaika kimpin ngumpul e-waste ba selampur Sarawak dengan kontraktor ke udah bisi lisen nitihka Peraturan-Peraturan Kualiti Alam Sekeliling Buangan Terjadual 2005, Akta Kualiti Alam Sekeliling 1974. Pia mega ko iya bisi 12 aktiviti ngumpul betumpuk udah diperambu ungkup taun tu nyengkaum ba Kuching nyentuk ke Miri. Berita udah tu, pengawa ngajar enggau belajar seni khat endang sebengkah pengawa dikena negapka tiga proses pengidup mensia iya nya gawa, belelak sereta kaul enggau Tuhan. Kaban Parlimen Kota Samarahan, Datuk Rubiah Wang madah, khat ukai semina seni tang bisi kaul enggau pengidup mensia kelimpah nyadi siti pesaka ke berega lalu patut dijaga. Maya bejaku ba pengawa nutup kus seni khat nembiak ba renggat menua Samarahan taun 2022 kena hari 4, madah tuju program nya deka terjapai enggau mujur enti nembiak rebak baru diberi awak mantaika pengelandik diri ngerembaika Al-Quran enggau hadis. Kenu ko iya peneleba enggau penemu ke udah dipelajar sekumbang kus nya ulih nempa komuniti landik nulis khat sereta nemu nulis Al-Quran. Nya alai Datuk Rubiah ngarapka raban nembiak ba Samarahan terus ransing ngemansangka diri enggau ngaga pengawa nulis khat nyadi siti ari batang pengawa enggau dikena nyungkak penatai pemisi sida empu. Kus Seni Khat Nembiak Renggat Samarahan diatur Opis Pengarap Islam JAIS Sarawak enggau Kelab Nembiak Asal Sadong diatur pengelama 2 hari bepalan ba bilik kuliah Dewan Suarah Samarahan. Di Dun Stakan, pejalai projek pemansang ba sitak Kunsil Negeri Dun Stakan terus dipatau. Adun Stakan Datuk Hamzah Ibrahim madah, tu berguna amat dikena nentuka pemansang ke udah diperambu enggau deka dipejalai meri pemaik ngagai rakyat. Kenu ko iya dikena nentuka genap perengka guna ba sesebengkah endur seruran dikemerat, pengawa matau patut dipejalaika sepemanjai maya. Iya madah munyi nya maya ngabas Kampung Sidanu apin lama ke udah. Berebak enggau nya, iya madah semua penanggul ke nyadi mungkur sekeda projek transformation menua pesisir RTP ba genturung pendiau nya. Ba pejalai nya, iya bisi nyuakka agih belanja projek mit menua pesisir MRP ngagai pengari Kampung Sidanu Presto Sabin. Di Batu Kitang, pengawa nya ke surat ciri nyambung pangku pengawa nyadi tuai raban bansa enggau tuai komuniti KMKK ba sitak Dun Batu Kitang udah diatur ba Kampung Sudat kemari. Adun Batu Kitang, Insinyur Lo Khere Chiang datai ngemataka pengawa nya ke surat ciri pangku pengawa nya. Entara sida ke disambung baru mangku pengawa iya nya Tuai Komuniti Kampung Sudat, Joseph Rohai, Tuai Komuniti Kampung Tetamu Georgie Tahang, Tuai Komuniti Kampung Sinar Baru Ngui Nam Chiu enggau Tuai Komuniti Kampung Bumbok Jonis Renet. Berebak enggau nya, Low ke mega Chairman Kaunsil Mengeri Kota Padawan madah, iya deka seruran mangi manah belanja pemansang ari adun dikena ngemansangka menua Dun Batu Kitang. Nya alai, iya minta kerejasama penuh semua KMKK nyengkaum Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK seruran mantu ngatur pemansang ba sitak diri. Ngalih ngagai ripot ninting hari COVID-19. Bisi 186 kes positif COVID-19 diripot ke ba Sarawak kemari. Ngujung ke penyampau semua kes dia tu nambah ngagai 254,026 kes. Komiti Penyegak Penusan Negeri JPBN Sarawak bak penerang media madahka bisi 107 kes bak kategori 1, 76 kes bak kategori 2 enggau 3 kes bak kategori 3. Kes baru tu ditemu bak 17 pelilih menua bak negeri tu ianya bak Kuching 69 kes, Miri 42 kes, Sibu 33 kes, Samarahan 8 kes, enggau Song 6 kes. Nak kata dulu di sengali hari bergulai dengan aku Gabriel Robi. Berita ke sili lagi tau dipedak dengan semua laman media UKAS yang kau berapa lukas sarawak.gov.my enggau ka channel di YouTube.